Ekitabo ky'Okuruga eshuura ya 30. Ekyoterero ky'obubaane. Kandi oryakora ekyoterero ky'obubaane, okibaije omu munyinya, oburaingwa bwakyo kibe mukono gumwe, obuhango bwakyo nabwo mukono gumwe, kingaingane embaju zoona, obwemi bwakyo kibe mikono ebiri, kandi amahembe gaakyo gabaiziranwe nakyo. Okishwekye n'ezaabu eshemeziibwe, ahaiguru n'omu mbaju zaakyo n'aha mahembe gaakyo, kandi okiteho omuguno gw'ezaabu gukyehinguririize. Okiheeshere ebifunga bibiri by'ezaabu, obite ahansi y'omugono gwakyo aha mbaju zaakyo zombi, bibe eby'okutamu emigamba y'okukiheekyesa. Egyo migamba ogibaije omu minyinya, ogishwekye n'ezaabu. Okite omu maisho g'omukingo ogukingiire eshanduukye y'Ebirikuhamya, omu maisho g'ekitebe ky'okusaasira ekiri ahaiguru y'Ebirikuhamya, ahu ndiguma nimbugabuganira naiwe. Arooni aryayotereraho obubaane obw'emigaju erikutaamiirana, abwotere buri kasheeshe yaaba naashemeza amatabaaza. Kandi n'omu mwabazyo Arooni yaaba naahemba amatabaaza, abwotere, bube obubaane oburiguma nibwoterwa omu maisho ga Mukama obutoosha omu busingye bwanyu bwona. Mutarikyotereraho obubaane obw'ogundi muringo, nobu kyakuba ekitambo ekyokize, nari empongano y'esaano, kandi mutarikishukaho empongano yoona ey'ebyokunywa. Rimwe omu mwaka Arooni aheere aha mahembe gaakyo eky'okurihiirira, eshagama y'empongano ey'okurihiirira ekibi abe niyo yaarihiirira eryo itambiro rimwe omu mwaka omu busingye bwanyu bwona. N'ekirikwera munonga ahari Mukama. Kandi Mukama yaagambira Musa ati, Ku oribara Abaisiraeli, buri muntu areetere Mukama eky'okucungura amagara ge omuri orwo rubaro, abantu batakaateerwa rufu noobabara. Eki nikyo omuntu weena ohikire kuza omu barikubarwa ariha, ekicweka kimwe kya kabiri kya shekeli, nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku erikwingana, shekeli emwe neingana geera 20. Ekyo kicweka kya shekeli kibe eky'okuhongyera Mukama. Buri muntu weena ohikire kuza omu barikubarwa, ohikize emyaka 20 n'okukiraho, aryaha Mukama eky'okuhonga ekyo. Abatungi batarirenzya aha kicweka kya shekeli, n'abooro batarikicwaho, mwaba nimuha Mukama eky'okurihiirira amagara gaanyu. Oryaiha aha Baisiraeli efeeza ez'okubarihiirira, ozite aha murimo gw'eihema ry'okubugabuganiramu. Zibeere Abaisiraeli ekiijutsyo ky'okubaijukiraho omu maisho ga Mukama okurihiirira amagara gaanyu. Eby'ekinaabiro. Kandi Mukama yaagambira Musa ati, Oryaheesa ekinaabiro omu miringa, n'ekibunu kyakyo obe nimwo waakiheesha, kibe eky'okunaabiramu, okite ahagati y'eihema ry'okubugabuganiramu n'eitambiro. Kandi okitemu amaizi. Omwo nimwo Arooni n'abatabani bariguma nibanaabira engaro zaabo n'ebigyere byabo, baaba nibaza kutaaha omu ihema ry'okubugabuganiramu, bagume banaabe amaizi batakaafa, nari baaba nibaza aha itambiro kukora omurimo gwabo gw'okwotsya empongano ey'okwotsya omu muriro ey'okuhongyera Mukama. Banaabe engaro zaabo n'ebigyere byabo batakaafa. Kibabeere ekiragiro ky'ebiro byona, we n'oruzaaro rwe omu busingye bwabo bwona. Ebindi biragiro. Kandi Mukama yaagambira Musa ati, Otware eby'emigaju erikuhita endiijo yoona, shekeli 500 za sumuruuna y'amaizi, shekeli 250 z'omudarasiini ogurikutaamiirana, shekeli 250 za kaani erikutaamiirana, na shekeli 500 za kasiya, nka shekeli ey'Omwanya Ogurikwera oku eri, kandi na hiini emwe y'amajuta g'emizeituuni. Obijwanzye bibe amajuta agarikwera ag'okushukaho ahabw'okushoroora, emigaju ejwangiibwe abanyamwoga, gabe amajuta agarikwera ag'okushukaho ahabw'okushoroora. Ogashukye aha ihema ry'okubugabuganiramu n'aha shanduukye y'Ebirikuhamya, n'aha meeza n'ebintu byayo byona, n'aha kikondo ky'etabaaza n'ebintu byakyo, n'aha kyoterero ky'obubaane, n'aha itambiro ry'okwokyezaho ebitambo n'ebintu byaryo byona, n'aha kinaabiro n'ekibunu kyakyo. Obyeze bibe ebirikwera munonga. Ekiribikoraho kyona kiryaba ekirikwera. Kandi ogashukye ahari Arooni n'abatabani, obeeze, babone kunkorera omurimo gw'obunyamurwa. Kandi ogambire Abaisiraeli oti, Aga garyaba amajuta agaanyereziibwe ag'okushukaho ahabw'okushoroora omu busingye bwanyu bwona. Gatarishukwa aha mubiri gw'omuntu weena otari munyamurwa, Kandi mutarikora agandi agajwangize nkago, n'agarikwera, naimwe garyababeera agarikwera. Orijwanzya amajuta agarikushushana nago, nari origashuka aha muntu otari munyamurwa, aryacuubwa omu ihanga rye. Kandi Mukama yaagambira Musa ati, Otware eby'emigaju egi erikutaamiirana, natafi, shekelesi na keribena, eby'emigaju ebyo hamwe n'ogundi ogurikwetwa lebona, byona bibe nibinganisa oburemeezi. Obukoremu obubaane, nk'oku abanyamwobwa baabwo babujwanzya. Otemu omwonyo, bube obushemeire kandi oburikwera. Otwareho obukye, obuhonde, obunozye, obute omu maisho g'ebirikuhamya omu ihema ry'okubugabuganiramu, ahu ndibugabuganira naiwe. Naimwe buryababeera oburikwera munonga. Kandi obubaane obu orikora bujwangire nk'obwo, otaribwejwangiza, buryakubeera obwereziibwe Mukama. Orijwanzya obubaane oburikushushana nabwo, kubukoresa nk'omugaju, acuubwe omu ihanga rye.